fili o to ile asone o ai e au au nai a o malo u ainga e tu mau ele toi fa vai muli muli pe ya Yesu awa o ia fa saulo to mai na te lave a I mai foi tatou ia so whaingata o mai fili fili o to I le aso nei o ai e au nai a o au malo u aina e tu mau e le toi whawai muli muli pe ya Yesu awa o ia ua fa saulo to mai na te lave a I mai foi tatou ia so whaingata o mai lele o so pele o to mau malele faanga e tia ile atua ya lu lo to fa malolo si ile ngalu nga aleli malele ono ina o to iloa ele se me fa ale aunga lo tautinga malele faanga e tia ile atua yalu lo to fa malolo si ile ngalu nga aleli malele ono ina o to iloa ele se me fa ale aunga lo taptinga Loa inga pele ileli I famalo simai Tumatina ileli famalo simai Tupulanga talavo ileli I famalo simai Lotua malosi o ia Malosi o tupayai Loa inga pele ileli I famalo simai Tumatina ileli I famalo simai Tupulanga talavo ileli I famalo simai Walo tua malosi o ia Malosi o tupayai Lene o so pele o to mau malele faanga e tia ile atua yalu lo to fa malala si ile ngalu nga aleli malele ono o to iloa ele se me fa ale aunga lo tautinga Loa inga pele ileli I famalo simai Tumatina ileli I famalo simai Tupulanga talavo ileli I famalo simai Walo tua malosi o ia Malosi o tupayai Awalo tua malosi o ia Malosi o tupayai Awalo tua malosi o ia Malosi o tupayai Vi ia le ali nei tai au Tatou maua fo ile nei aso e wha popo ile soifua Malo tatou wola Ua whaia e le atua Ia vi ia le atua
Poto le kalesia, wa ilo fale, wa o atu le tala le lei ilo maota. Ua tātou mafuta i le nei tae au, i le alofa o le atua. Tātou te wheiloai i le nganga pa ia o le atua, tātou te mafuta i le tatalo i le nei tae au. Ma tātou whaalongo whaatasi i lona wheta lai mai mo i tātou. Tā alofa atu LEM Worldwide, tā alofa atu War Mai Masani, wha wheilo i atu i le nei tae au fo. Tātou vivi i le atua. Tala lo afe vai luale I pupunyo lo fale o lo atusa o lo toe vivia we ave a uile mea pa I sale mafai ona o ia lo atu a mea sana tia lene o fali Tama ue te tala lo afe vai luale I pupunyo lo fale ai olu atu sa o lo toe vivia Wai ave a uile mea pa ia sale mafai ona o ia lo atu a mea sana tia lene ua faalia wa mawalo afanoa o te ulu atu lo mamalu ua talia ilo mamalu o mawalo afanoa o te ulu atu lo mamalu ua talia ilo mamalu Oli sili ua o mauaina le avanoa avatu loviina ina ua o langwana ina lo vala awina o lauviina faile mataulanga tau o tulo suafa ua tatala lo langi ai o alanga o mawalo O te ulu atu lo mamalu ua talia ilo mamalu o mawalo awanoa O te ulu atu lo mamalu ua talia ilo mamalu lo
opportunity to come before you. Hallelujah. Wherever you are in your homes, let the praises of God rise. Amen. Not because of what we can do or what He can do, but because He deserves all the glory, all the praise, and all the honor. Hallelujah. Let praises rise from the inside of me. May you delight in the inside of me. Come fill my life from the inside of me. Set me on fire from the inside of me. 'Cause all I want is for you to be glorified, you to be lifted high. All I want is for you to be glorified, you to be lifted high. Hallelujah, Jesus. Let praises rise from the inside of me. May you delight from the inside, in the inside of me. Come fill my life in the inside, from the inside of me. Set me on fire from the inside of me. 'Cause all I want is for you to be glorified, you to be lifted high. All I want is for you to be glorified, you to be lifted high. We glorify
to be glorified, you to be lifted high. All I want is for you to be glorified, you to be lifted, 'cause all I want is for you to be glorified, you to be lifted high. All I want is for you to be glorified, you to be lifted high. Hallelujah. As you continue your worship this morning, just want to read from Psalm 86, verse 8 to verse 13. Ile tusi fa sa moa o salamo e valu sfulu maleono a matsa mele fai upu e valu fa se fa ngata le fai upu e sfulu male tolu le ali ie ele ai lava so le va otua e tusa ma oe ele ai fo i senga luenga e tusa maunga luenga o nuu uma na e faia lato te o mai ma lato wifo atu i o luma le li ie ma lato fa ane e atu i lo suafa a wae sili oe o loo e fai fo i vavenga o le atua oe na o oe lava ye o vae ia e fa asino mai ia te au lo wala o te savali le mea moni mai ia te oe ia e faia ina ia tasi lo uloto e matau i lo suafa le ali ie lo uatua o te vivi i atu ia te oe i lo uloto atoa o te whaane e atu lava i lo suafa e whaavavau a wae tele lava lo alofa ia te au na e lavea i mai lo uanganga ai se oli e maua lalo lava. And Psalm 86 verse 8 to verse 13 says, "There is none like you among the gods, O Lord, nor are there any works like yours. All the nations you have made shall come and worship you, O Lord, and shall glorify your name. For you are great and do wondrous things. You alone are God. Teach me your way, O Lord, that I may walk in your truth. Unite my heart to fear your name. I give thanks to you, O Lord my God, with my whole heart, and I will glorify your name forever. For great is your steadfast love toward me. You have delivered my soul from the depths of hell." The God that we serve, there is none like him. The God that we are worshiping this morning, it says that all nations that he has created will come together to glorify and to worship him this morning. And during the time that we're going through during this pandemic, it is amazing how God is using this platform like Facebook and Instagram, the social media, to bring the nations together to show the world that only God is where our healing comes from, that only God is where our freedom comes from, that only God is where our deliverance comes from. And I love where it says, teach me, in verse 11, teach me your way, O Lord, that I may walk in your truth. Unite my heart to fear your name. And this morning, why don't we glorify him in your homes, with your families, whether you're alone or with your families. Let's stand to God together as a body of Christ, and let's glorify God. Let's sing that bridge one more time. And we pray this morning, Father God, we come before you. Just as your word says, Lord God, that we will come together and we will worship and glorify you, for you are great and you do wondrous things. There is no God that can compare to you, especially in this time now. It is so evident that you are above every God, that you are Lord of lords, that you are King of kings, that everything that you have made
will come before you and worship you this morning. Father, we pray that you hear our worship, that the smell and the sweet aroma of our worship will reach your ear this morning. Hallelujah. Let's sing that song. Be glorified. Be glorified. Come on, let's sing that together. Be glorified. It's a very simple bridge. Let's sing that. Be glorified. Hallelujah. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Father God, we come before you. Be glorified. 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 Lift up your hands to Jesus. Oh, glorified. Be glorified. Be glorified. We'll just sing that bridge. Be glorified. Be glorified. Feel free in the presence of the Lord. Glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be Aletua. Be Aletua. Aletua. Aletua matautia. Aletua. One more time. Hallelujah. See you too. I love you. Hallelujah. We glorify. Why don't you sing him a new song? Sing him a new song. We glorify. We glorify. We glorify. We glorify. You are great. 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 Hallelujah. Praise. We glorify. Feel free in the presence of the Lord. Hallelujah. Lift up your hands to Jesus. Let's glorify. Let's glorify his name. You alone are God. Hallelujah. You are Jehovah. Hallelujah. You are Jehovah. Every knee shall bow, every tongue confess that you are Lord. Hallelujah. Hallelujah. Be your oitama. You be your oitama. Hallelujah. Ifotuli by umayate. Hey, ifotuli by umayate oitama. We praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let's matautia. Let's five Hallelujah, Jesus. We praise you. Jehovah Jireh, we praise
you, Jehovah Rapha. We praise you. You are our peace. You are our victory, Jesus. You be here on tomorrow. You be here on we bow down and worship Yahweh. We bow down and worship We bow down and worship Yahweh. Hallelujah. We bow down and worship Yahweh. We bow down, we bow down and worship Yahweh. Let that be your prayer. We bow down and worship Yahweh. Yahweh. Yahweh.
all the glory. All the glory Of your presence. of your presence. We, your temple, give you reverence. Come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace, as your presence now fills this place. All the glory. All the glory Of your presence. of your presence. We, your temple, We give you reverence. Come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace, as your presence now fills this place. Oh, come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace, as your presence now fills this place. Sing that one more time. Come and rise. Come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace, as your presence now fills this Mātou la ngona ina lo mamalu le mea nei, lo iai mai mātou. Whaafitai upo le vi inga na e tuuina yo mātou motu.
pese na e tuina mātou te pese ma whaitaulanga ia te oe. Whaafitai lo mamalu, whaafitai lo toto, whaamama, whaapaia, whaato atoa ina I mātou. Leo mwhai ai ona mātou tūlai o luma lo mātou atu. Mwhai ona mātou ulu whale o whai tutoa. Ma mātou au na ina oe le sili ona paia. Ona ole toto le tamai māmoe. Whaafetai lo mātou atua. Ia te oe le vi inga e whaamavau. E whaamavau. Tui nātu lau upule le yaso. Ia anu male mana lau upu. Fola ina lau tala le nei. Ele ngata le nei fale. A o fale uma so se fata whaitau la. Olo o fola I lau tala le nei lo mātou atua. Lo mātou te talo. Ia anu male mana lau upu. Ina ia suoto sina ina o mātou loto taito atasi. Ina ia saunia mata pena le kalesia. O le kalesia pa ia e mama. Le kalesia le aise ila le aise pona. Le kalesia le na wa saunia wa uma na taina. O latou ofu faasina sina ina I latou uma. Ile toto le tamai mamoe. Le kalesia le na ui mai. Whaingata na ui mai metinga e le I whaavai. Le kalesia na tui nātua lato wola ia te oe. Le kalesia le o saunia e ulu whale atu I le ola I whaavau. Whaafetai lo mato atua I lau upuli na yasu. Ia oe whaavau. In Jesus' mighty name and every saint say amen. Amen. Batula isa pati Yesu. Lo ali o ame uma
mai leta ele olo unei fatu hola utaulanga ia malie ilau silafanga hola utaulanga ia malie ilau silafanga hola utaulanga ia malie ilau silafanga. Haleluya. Mesapati o Yesu. Nai lo fale, watu sapati e afkaya tuletua ili ni kaya. Awa oleaso manatu, oleafo sukala ngona. Pe ana fai. Greetings in the name of Jesus. Hope you'll enjoy the worship today. Ni ia le tua ese le manai o le moli la ngona ai la ngona le nganga o le tua ia te tatou. Amen. Hallelujah. O le tusi o Yeremia luas fulu maleiva. O le tusi o Yeremia luas fulu maleiva. O te fai taua tuaina i fai upu nei. Hallelujah. O le fai misfulu. Awa o lo whapea o na feta lai mai o Yehova. O le Yeremia luas fulu iwa. Fai wa maua iei lau tusi. Yeremia luas fulu maleiva. Fai upas fulu. A matai. Awa o lo whapea o na feta lai mai o Yehova. A wha ato atoa ina tausanga e fitunga fulu i Papelonia. Ona oua siasia i lea i a te outou. Ma ou wha tau nuuina la upu le lei i a te outou. I le wha fo i sia mai outou i le nei mea. Awa o au nei. Ua ou i loa manatu, ua ou manatu ai i a te outou. O manatu i le manuia, ai le o le malaia. O loo fetalai mai ai Yehova e foa ina hatu i a te outou. Le unga e iai le wha moe moe. Ono outou wala au ai lea i a te. E o fo i outou matatalo i a te. Ma outou loto atoa. O le tusi o le whenga inga fōu, o le tusi o le e pelu o lona mta upo sifunu ma le lua. E pelu o lona mta upo sifunu ma le lua, fai upo e lua na e pito i lunga. Fai mua ma le lua. O le nei, o i tātou foi, o loa ua vangavangaia e le whaapotopotonga, o e mata mai e whaapea o na toa tele. I nā tātou tuu e se ia o mea mamafa uma. A toa maleanga sala e whaalave ngō fie ai i tātou. Ia tātou tau fetuli male ono sai. I le ala tanu o yo tātou luma. Ma ia vava ai atu ia Yesu, o le na te taitaina, ma le na te wha ato atoa ina le wha atua. O le na ono sai le sātauro. Na wha atau vaa ia te iele ma. Ona ole oli sa tuu i ona ngā luma. Ua nofo foi oia. I le i tū tau matau o le nofo a lii o le atua. O ua tātou sava vali i se safalinga a tonu e le fetaui i lou finangalo ia pe le fetaui fo i lou manatu. Ma tātou whaapea.
le ale nei me o tātou wo o iai. Ale manai ai ole tala lea e whaamalosi mai ai i lea tua i loto i le nei vai aso. Whai mai. Ia tātou ono sai. E tau fetuli. I le ala tanu o io tātou luma. Mai ia tātou tau fetuli. Male ono sai. A tau lole upu male ono sai. Ono na winga. E tinga mea. E tinga. A le manaia ia o upu ia e lalo le fai upu e lua o le tusil nao e peru. Fai mai. Ma tātou va ai. I le na taitaina. Ma le na te wha ato atoa ina le mele ta o le wha atua tua. Langa o iana na whaia le ono sai. Whai mai. Na wha atau waa fo ia te ia sa tauro. O ia wha atau waa le metinga. Ai whai mai na wha tai tātou iai. E wha tai iai tātou. Ai whai mai. Ona oli sa tuu i ona luma. Ona oli sa tuu i ona luma. E peye alu lo mafau ma lo loto i mea ia lua ole tinga ma le oli ua tuu e le atua i o tātou lunga. The joy or the suffering and the joy that is set before us. Manaya i ole. Ole tala Yesu lea e fai i ona so oile. Mata upu e se fulu ma le ono le tusi o Ioane. Nofo Yesu ma ona so. Ava ai atu Yesu i ona so o ma. Fai atu leo Yesu i ona so. Toi titi ana utou le va ai mai le i atea. Toi titi foi ona utou toe va ai mai lea i atea. Le uso o le nei ua pe ua le malama la taupo le alme le fai atoa Yesu. Ai fai mai le tala Yesu. Mai. O te alu. Le taimi le o te alu ai. A ti ngā o tau. Ia tua le malama le uso o i tala ia Yesu. Ai fai mai. Ai o le taimi po le aso tātou te toe fei loa i ai. O kartou ori. No inga. E mua tinga. A ua uma ona. Fai mai le. O le ese senga lea. O tou e muli a Yesu. Po tala le Yesu fena so. Ma le lalolangi. Le lalolangi lae. Ori. Tingal fa te no fol fale ala fe wa ia. O mai me tinga. Ai fai mai. A outo. Ftangis. Tang tu yo to. Ai fai mai. Eliua le tau tinga. E fai ma. Oli. Ole upu liua, ole me voi lea, ole o tinga le tangata. E olo o faia e lea tua lona tinga. Ia iu, ile oli. Ia iu, ile oli. O te mawhau anga ile tosi lea o Yeremia. Awa. Na tinga le atua i lona nuu o Israel. Ua fina ngalo le atua. O le ave i Papelonia. Ave fai mapolonga Nebukadnesa. Fai mapolonga Nebukadnesa.
ia a o tala ia le atua lea na tusi e Yeremia na fai ia i tangata lai o i Papelonia o la ua tuu o i le mea tinga ai fai mai le atua i ona tangata mai mau pen tau loa mai mei o te manatu te mawhau e ia te utau o le awai le whapea o tangata na o tangata leanga na ave Papelonia na matua ave fai mai le tala le atua ia Yeremia o tangata e le fialu ia o te tulia i le pelu e le ai se e whaasawina no winga e tatau au na o matangata i Papelonia ole ala me foi lea e ala na fat foi leva mai ole o tatou lava e tofu tatou male ala tanu pe ona fai mai el tusi leo e pelu mai momo e foi ya ono sai foi ya e ala tanu ole upu ala tanu ole ala voi lea ua fau whapitoa e lea tua mo lono winga mo el fai au e mo e ai le fai pese mo e ai po ai ala whoever there is a set way for you to run ole ma fau leo le tua vonale awa ole onga i Papelonia wai ole tala le tua Yeremia e fai mai ole e o i le fale mai le tua e o i le fale na ta wai lo wingoa o te mana tale pe lalo o te mana o ave ese uma le fale lona winga e ia ile mea le manatu wai le tua e ia ile mana o hai le tua o taimi nei o ti ngā le tātou te awai o mātou i nei New Zealand ia le ufai mai o le la sau mai le level 3 level 3 sau mai le level 4 i level 3 lona winga e le lopo le ale me le tupu tai o le te no foma o mafau o le tātou watu nuu o Samoa te leo wha longa tua o tau sesi o mai o le loka lai loka ona o te tali tonu i meo la ngona o tai e alana u fai atu au tai ia le kalesia le Livingstone Evangelism Ministry te lo vale tai o le tunu ele na o Samoa leva ai tai o Samoa o leva ai le mele tupu i le lalolangi awa tu sa pele mai se Samoa e tasi ale aso feo ia tuai va lele ia ai sui le mea to inga me fa pena e o foi lá no le la tatu o anga ile level 4 level 3 sorry level 3 I'm sorry level 3 e o tele level 3 o tatu fa pe o ele lope wala uma le lope uma tu disfaso a level 2 a level 1 ia level 0 lo e tatu tele lo e matala lo tatu malaiva alele mamena ia o mai lo foi lo le au fa fita uli foi le le pe me fa pena ole ta u ai le we will never know tatu tele lo po le ale me tupu anga i lumai ole au ngai ole taimile nei e fau atu ai tatu e fau atu ai tatu awa ole porkalame le tua ole ua ave i Papelonia to talepe ilalo malona fale ta wailonga ingoa ele ifa pena ntutulio na ave i Papelonia tangata tu amana ole tua to e faidele mai ale mea ya alole ave ya tatu ya leva ngale ave Papelonia o inana na toe fau mai ai fai lole ia le tua o me o te fau ya te auto I have plans for you
ona manatu molo tatou lelei fai mai ona manatu ana ia tatou faatalitali i le mole faamoemoe fai mai o loo fetalai mai iai Ieova e foaina atu iā te outou lei unga e iai le faamoemoe hallelujah fai mai the thoughts of God is for peace not for evil to give you an expected end lono inga e iai le faamoemoe o lae e fatalitali mai iai le atua o lea la ua matao na alu tatou mafaufau ua tapuni galuega ua tapuni McDonald ua tapuni ia uma lava mea tatou fio iai ia o fia tapolo ia au tapuni malai tapolo me uma lava faapena ua le iloga se mea tapuni ai fai mai nofi le mulufale faapea lea po lea le mea lea manatu mai iai le atua ia tatou what are his thoughts for us ina ia tatou maua le faamoemoe lae manao mai iai le atua agai oi Papelonia lea e sa fau mai ai toi gatagata iai ia se le papelo i te maua i le tusi o Sakaria e faalia ia le atua ia Sakaria i le faaliga vana le moli lea e tautia foʻi lenā mea fai atu le atua e Sakaria o e ilo atu le moli ma i le lo atu lanā mea e vai tu ia Sakaria i le faaliga o olive lua e tutu fa mai e tafe mai olive na ia le suau e ola ile moli e tafe mai olive lua na le suau e ola i moli fa mai le fali o e ilo ia olive na e lu mai o tele ilo o ana mea ai fai mai o tangata faauina e toʻalua fai mai o tangata e tafe mai ai le suau lana ia o la ne pe confuse lo mafaufau po le o ai le nei tagata o le a tafe mai ai le moli ale mata upu tolu e tau tala i le faitaulaga o Sakaria e tau tala i le faitaulaga o tagata Iosua ale mata upu e fa o le tusi o Sakaria e tau tala i le tagata o se le papelo no faapea lea sole fai mai o tagata faauina lona uiga o tagata latou te toe o e fai Ierusalema ina ua uma le 7 o tausaga ma tautia i o lea mea ua fai atu le atua iai o le ave au toi Papelonia i le 7 tausaga ia taula le 7 tausaga lona uiga launo nofo le isi vaega ula e otia i o le mele ia fai mele tala tusi paia na ifo leo na iai mo meo profeta pepelo wa iai profeta pepelo o afo ua pe wai tangia le nuu ia Yeremia ina ua latu Yeremia fai iai mai le atua e o tou mai e tuu le amo tou ua pe o le amo e tuu iai a Nepukadnesa i tou ua mai 7 tausaga lea na profeta mai ai e oi i fea e oi Papelonia pape o sole o no fa pe ma faufau o te atau no fa ma faufau a pe sole atau mai 7 tausaga ka o kan tausaga o le apolonga ai oi folo perfecta na ye perfecta fo ino i fo la wali ina na fai ia Israel au to te pole au to te pole wa taimina e fai tala na o la mu ave ia tangata foi leo yo akina Malaysia va nga vana le o taimi wa tupu ma tangata leo se te kai o le uncle le lina o yo akina na ave no folo leo tangata le ma fai mai
e toe au mai e le atua fai mai e taalise mai koe vaveanga au mai po se meo le lua tausanga o toe o tatou toe au mai tatou inei ya fai lo ia le mia mai o ia talusia ia tatou vaven tatou toe o mai ari le mia fai le atua alu toe fai le li la tele fai atu e perfetta la ua ave mai o te fasioti le li la ya mai ele umia aioti ele umia aioti le ina ia fatau no wale mele o mai lo o lo o papelonia fai lo ia le atua ai mai fai to fale I o to fato anga ele fai mai le atua momoe malolo mai work to nganu lue fa mai mau to tatalo mo le nu le mo to yai lo winga fa ya le New Zealand tatalo mo le nu le o yai fa United Australia tatalo mo le nu nai e te yai o nai fa wa le atua lau tatalo mai o manatu ia o le atua o le manatu ai ina ia toe fausia tato toe fau le kalesia a le atua o nala o mea ti ngā mea ia lea o le tapenanga e le atua o le tangata ai fai mai ua tuu e le atua le oli i o tatou luma o le tala lea le Ioane lona matau pasifulu ma le ono fai mai Iesu e tau te ti ngā ai I ulo tau ti ngā e fai ma oli so tanga fai hallelujah o le Ioane e se furu ma le ono lea e se le tā ua ia te au hallelujah fai mele fai upe lus furu malu o le nei foi ua maua nei o tau e le tinga ai tātou te toe feiloa I lo mau ona oli ai lea o tau loto e le ave e se ina foi e se tasi lo o tau o le winga le tala volea e a mai lo loto po le ale me tinga e ui e le tangata o le fatu atua po le tangata wana talia Yesu pa mai ua uma ona tapena e le atua le awala tinga le na e te ui ai hallelujah e iai lo oli ina ia e tau nuu I sei unga le lei o lo wha moe moe. Amen. O te mawhau pe o tala ia a mataio lona mata upu e 5 na e pe ia o i whape mai amu ia e whaanoa noa. Amu ia e loto maulalo. Whapelea. O fese mea o lae whaanoa noa ai whai mai e amu ia. O fese mea lae tate e ala na whai mai e loto maulalo nuinga. Ua whai e tangata lo utala. A whai e whai mai ala whai mai e amu ia. Hallelujah. Langa fai mai le tala a Yesu ina ia na o onga le na ile Mateo 5. Fai mai ina ia fai o tou ma fa nau al sili ese. Mai amu ia e fa no wa fa ma fa naina amu ia e fia ai ma fia inu ile ami otonu. Ale amu ia e loto maulalo amu ia e pe o mea tinga au lae fata oto tua ia le atua le awala o le tangata fatu atua hallelujah e fata oto tua ia le atua le awala o le tangata fatu atua a o mea tinga la fa mai ina ia faya o tou ma whanau le sili ese. O le whai unga le mata upu le nai whai mai ina ia ato atoa whaapei o lo o tau tama e ato atoa. Le lei. Lono winga
e tinga lama na tatou savavali me tinga a ole wha moe o le atua lae whaailoa mai a te i tatou le au whaatuatua ina ia whai i tatou ma whanau al sirisiri ese. Ina ia tatou atoa whaapei o lo tatou atua e atoa. Wai e ia taimi o au iau te le atoa o au ia le stangata atoa. Ai e whaalongo wha mai. Ina ia atoa outou. Whaapei ole. Hallelujah. Mana ia o tala lai whamatala mai tuse e pelo o lona mata upu. Ona mai tatou tuu mata upu mua ke riso. E tatou whao o atu i le wha atoanga. O lona winga. O auala ia lea tatou te sabavali ai. O lea ta pena ai tatou. Ina ia tatou wiu. I le wha moe lea. Awai. O le tape nanga o tangata. Na ona wha le tono o Israelu. Ave leia wha au ili meti ngā. Tu ui oi paperonia. O inganga ko e whau mai ai. Hallelujah. Na to e whau mai ai. E to e o mai a tangata o le atua. E ko e whai le whale o le atua. Tu ai ngā tangata ia e whai mai ai. E le o le malosi. E le o le fita. A o le anganga o le atua. Hallelujah. Ma ia le o le malosi, e le o le fita, a o le anganga o le atua. O lona winga, a tatou sabavali, whai mai le tala a Yesu, wha mai, al tusi e pelu wha mai, tatou whaatai. Ia Yesu ke riso. May focus our eyes to Jesus. Set our eyes to God. O ia nana, the founder and the perfecter of our faith. O ia na te whaataita ia, o ia na te whaatoa ina, le whaatua. Whai mai, lang ele i mai le sa taulo. Nanga ngai iai le oli. Ngai ulu. Lona winga, ngai loa atu e Yesu. Anei e whamtalanga i mātai o te talo e Yesu i ke te mane. Hallelujah. Whai mai. Ama whai. Whai mai le te talo e Yesu i ke te mane. Ama whai. Ona e ave ese mai lou tamai. Ama whai. Ona e ave ese le ipulea wa o winu ai. A wal whai alo ulotu. Na toe saule le saunga whaalua e whaila na te talwa mai. A le ma whai. Ona ave ese le ipulea. Au ani whai alo ulotu. A lo finanga. A mai lea. Ona toe saule e whaatolu. Wa toe whaila ma le tala lea. Na whai mai mua a ma whai. Aiva mai lona lua, a le mawhai. Hallelujah. O lona winga, po le a le whainga tā i le vaai a Yesu. Po le a le whainga tā i le vaai a Yesu. A o lo o i loa atu a Yesu, le taunu unga le lei. O i nā laena te i loa atu ai. Le oli. O le taimina e talia Yesu pe afai wa e talia Yesu. Fai mai le tala Ioane. O le na talia Yesu ma whaatua i le suafa o Yesu. E au mai ia i le atua le manuia. E tau le tangata o le atali o le whanau. O le manuia le ua manuia ai le tangata. E talia Yesu. Ma whaatua i le suafo Yesu. E tau o le whana. Wala na whaila utale lea. Langai. E whai mai ia le tala. Ale tusi fo ila o le whaatua i o le mata upasfuna. Tasi o tusi o e pelu mai. A le ai se whaatua.
mai ele fia mai o ia te va fonga il sala va mai ale ai se fa tua ele fia mai le tua fa mai awa e tatau i le tangata e alu i le atua mua o nana i loa o le so i fua le atua longa lua fai mai e taui mai e le atua pe fia le atua i le tangata e matua sa ili atu ia te ia o le whaupunga e le tusia e pelu po le whaupunga tangata e pelu o le tala le ale isi whatu atu e le fia mai o le ata lii na te fia lona tama o le ata lii na te fia lona tama a latu la ai fai mai ai fai tangata o a mai toi ina ya ai fa pe atu le tala o lai manuia o lai manuia tau sau neia sa walifo asi sa walifo faila na mea tau sami sa walifo fafanga sa walifo fai uma na usau wailoa e fa atusa fa pena e fa matala fa pena e tangata e pelu le tangata e na te ilo le fa tua langa fai mai le amatanga o le tusi le mata upulu na e se furuma le tasi fa mai o le fa tua o le fa lango le i le mea e fa moe ai ata le mea fa moe o le mea le io mai e ngal voi le ata le fa lango o le mea foi le tua lolo tua tau ai ai mai e tua lolo tua al mea mao ai o mai e te fa lango i le mea e te fa moe ai fa mai o le mautinoa o le mea te le ova ai o lona winga o tangata fa tua lau te mawhai al tu ai ngā sāwalinga le nei au ai li lope o tu lo i le vai aso le atu fa mai o le la toi loka i lisi fia vai aso o le tangata o le a savali le fa tua ne vai aso fa longo atu i li poti le au mai wa fa ua nofo al tangata i lona fale fa mai wa tele le violence i nei New Zealand wa mo femisa ia inga wa ese mo me fa pena wa ese le me wo ye la langi ai sea wa matau sa vali le awala ele fitau ilo na mafau a ole awala le o le fau i tangata fatua pe yo oe fatua pe yo o tangata fatua la o lana masani lea na te fia lona tama ele ngata na te ilo atu le fa moe lai ta tia mai le lumanai ele ngata na te mautino atu le mea i leo vai o ina le ta tia ilo na ori sanga ai sea wana talia ina le tu ai ngā ala tanu lea ua fau atu i ona luma Cristiano e kalesia Yesu oi o le tangata fa'atuatua na ala na e fa'atuatua ma o fa'atuatua ina ua ta'u manuia ina ta'ua e fai ta'ua matali'i o le atali'i la o le tangata le na te iloanga lue ina le mata upu le o le fa'atuatua na te fa'afia i lona tama. Ele ngata na te fa'afia lona tama. Ai na te asia lona tama. Ia so uma. Na te iloa o lai so i fua lona tama. Na te iloa ele ai se mea e sepu o lona savalinga ele o iloa mai e lona tama. Fai mai foi. O le atalii foi. E fai ale fa'atuatua. Na te iloa. E matua sa ili. E tauia le tangata. E matua sa ili ia te ia. Cristiano. Fa'apei ona au mai le ata mai le tala i Papelonia.
ma le ava noa na fausia ia tu ai ngata whapea. O le tusi o Neemia nae. E wha matala ai le tu ai ngata i wha mai na lato tau. Po pe na lato ui i le tautonga. O le tautonga o le me vanale a o le ustai lo atua i o malaya. Pe na lato tau wha pena lato te ustai le atua. Tangata na o mai e toe fau le fale o le atua. Langa na o mai e fau le fale o le atua. E na iai ia fili na lato whaavesanga. Tatou te lei lo foi po a fili la whaasanga mai i le lumanai. A tatou sava vali le nei wha mai. E lena le wha mai. O lo anga mai le wha mativaina. E lena le wha mativaina. O lo anga mai le fe ese a inga o a inga. O taua mamisa. Awa uma on tapena ile atua le awala e teu iai. Uma fo iona tapena ile atua le awala o te savali ai. Wa uma tapena ile atua le awala savali ele vaenga lea. Mato uma le inei le tonu le potu nei. Wa uma ona tapena ile atua. Each one of us has a way that is set by God for us to run this race. Hallelujah. Ati loi, ole manai yo me au mai e le atua. Fai mai, tato wola ili me van mai, o lo mata mai. Hallelujah. Fai mai, ole nei o tato, o lo ua vanga vangai e le whaapotopotonga. Nono winga, o mata uma nei e whaape, nei atu ia te oe. Nono winga o tangata, o lai tapua i mai, oh, come on. Hallelujah. Ya le wo le taimi. E no fotu le fai fe au lo na fale, wo le fai no atu lo mota. O le si o uso la fi tau te le lo atu le mea la tupu le si ainga. Fa fe tai le atu ai lana upu. Fa fe tai le ava no ai fola ai lana upu. LEM le manuia ma ua malfana. Tali tonu fo e uina tatou le feilo ai. Ma va ai le tasi. Ya uma manai alo uva mata atu. Uva ai atu le hoi ti akono, hoi le totele o le whanau. Uva ai atu le 25 push-ups le masana fai matatalo uva pea. Oka vi ia le ali. Ua pea, ana le tupu nei le nei mea. Te leva ai ui atu ai ngā mea. Va e tutu mai a tangata, ma vivi le awala. Tangata tutu na le maulu mai whawhorta vale si lima ma pepese i le atua. Aisea, saunia i le atua le wala. Molea, mo le taunu unga. Mo le wha moe le lei. So le nei la taeo. Ya, tapena. E mana ia o tala voi le ava mai. Fai mai ale au perfeta pelo nava mai. Ele te lea, ele umian tato oi papelonia ai toi. Ai fai tau nei tusi ia ole. Luas fulu fitu man. Ya, ole awali ile na. Ole upu lai wha o ngā mel tuspa. Ia wha mai ina tunu e. Oka. Na tunu e Nebuchadnezzar. Na tunua e Nebuchadnezzar. Nona winga. Na matua falai e. Na papakiu e Nebuchadnezzar la wali ile na. Aja, lai fatu ele tu e fitu sa fulu. E umi. Ai fai mai, e vave mai a ele umi a. Tatou tele o iloa la, al porkalame ele atua. Ia tapena lo uluma na imanuia. Tapena lo wala mo le wha moe lea. O lo o ia te oe, le oli. Hallelujah. Fai mai, esu e lema fai, ona ave ese tasi. Ona fai lo le Yesu le tala lea. Fai mai, tau te ilo le mo le fafine. Po le ale ti ngā i whea pe asa uni e whanau. E whanau mai loa lana pepe. Whai mai e ngalo le ti ngā. Ina ua wa ai le melea lo na wha moe. Wha pe nā umale tangata. E sa vali le mea ti ngā. O lana te iloa atu lo na wha moe. Langai masani o nā sia le atua. E masani o na
mafuta i le atua e masani ona matua sa ili i le atua. Awa te va ile metinga ai ta ule melea o le awala ua tanu ua saunia i le atua e mo e ai le tangata fa atua. Ama ia whanonova mai amu ia whanonova. O ia whatatau iai. Whatatau tangata whatua lele. Ina ia whaia mātalii o le silisili ese. Ma ia atoa whapei. O lo o tau atua. E atoa o na lelei o ia. Manuia le nei vai aso. Manuia lo loto. Tatalo mai mo au. Tatalo mai mo mātou. Mātou te talo fo i mo oe. Mātou te talo mo lo ainga. Mātou te talo mo le kalesia Yesu. Mātou te talo mo le tino au o keriso. Ui le alatanu. Olo oi luma le oli. E tau nuu il wha moe. Ua saunia e le atua. Moi tatou. Hallelujah. Tatou pese atu i le atua. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus.
o le nei aso po le nei tae au. O le savalinga le o tātou savavali e. E mana o mia oe. Le tangata e le italia Yesu. Le faa o la tanga. E tā ua lo talia o Yesu. E tā ua lo fia ia Yesu. E tā ua lo whātua ia Yesu. Ina ia e manuia, i le manuia, e whai ma whānaua le atua. Langa o whānaua le atua, lātou te whaafia le atua. Lātou te vaai atu i le mea, e le i o mai. Lātou te whaalango i le whaamoe. Langa lātou te iloa atu le oli. O loo sa uni mai e le atua. Mo le tangata. Le ala whata talo le whaolatanga. I le nei tae au. Whataitai mai le tsalo le. Yesu Keriso. Yesu Keriso. Ua o whalongo. Ua o whalongo. E te alofa i a te au. E te alofa i a te au. Aua o au o le tangata angasala. Aua o au tangata angasala. O te le malama. O te le malama. Whaapongi sa ina ui mea le lalolangi. Whaapongi sa ina ui mea le lalolangi. Ua o mai aso whaingatā. Ua o mai aso whaingatā. Ua o mana o mia o e Yesu. Ua o mana o mia o Yesu. Whaamole. Whaamole. Whaamangalo mai au le tangata angasala. Whaamangalo mai au tangata angasala. O le aso le nei. O le aso le nei. Ua o talia o Yesu. O talia o Yesu. E a vea mali ima whaola i lo uola. E a vea mali whaola i lo uola. Whaamalama ia te au lau tuspa ia. Whaamala ia te au lo tuspa ia. A vea le mafutanga lata i le tatalo. A vea le mafutanga lata i te talo. O se mafutanga o au malo uatua. O se mafutanga o au malo uatua. Whaafita Yesu. Whaafita Yesu. I lo talia ina o au. Lo talia ina o au. Amene. Amene. Whaafita tama. Whaafita le nei avanoa. Le nei fo i tae ao. Mātou te tatalo ai. Mo i lanto umai mana o mia. Le tatalo le nei tae ao. Mātou te tatalo mo e o loo mamai. Hallelujah. Whai o nei te mai si ilo lima i le atua. Tu watu lo loto i le atua. Lale manao nei a te oe. Si ilo lima i le atua. Whea le mele nei te iai. O i nai lo maota i nai lo fale. Si ilo lima i le atua. Tu ina atu lo loto i le atua. Tatalo mo oe i le nei tae ao. Whaftaita ma. Ele mana o lo nganga pa ia. Haftai mea lofa. Na e fetala ia i mata lasi mea lofa. A tasi lava lea nganga. Lea nganga o elo mātou atua. Pa iatu lau wha malo longa. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Lau wha malo longa mana. Lau wha saolo tonga. Oi o lea tua te tali manao. O mātou tua ile nei tae au. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Mātou te whaasanga tau i so se mea, so se ngā luenga al fili, so se mea whaalave lave i tangata o lea tua. Tu i nātu i lato uma watalia Yesu i le nei tae au. Ia lato i loa e iai le ala tanu, ua whaia mo i lato. Lato te whaataitai, pe lato te vava ai atu, ia Yesu Keriso, o ia, na te taitaina, ma wha ato atoaina, tangata o le wha atua. Yesu Keriso, aftai te whaamanuia o tangata. E te whaamanuia i mātou. E te whaamanuia lau whanau. E te whaamanuia lau e kālesia. Mātou te tutu, ma mātou wola, i au luma lo mātou atua. Tātou pese mai ai, whaaftai, hallelujah. Li, yeah, la.
ole na inatu ya Miriam ya yasfadau ya on tatu talo ile lato ni tayao Ile tua. La sana ile ato ile was fantastic sana Rafa. Ya, ole ono foi tau sanga o Uriah. Uriah lena te nei. Ya. Ai foi lá to malava. Ole ngalo ya te au na foi te mana tua tato au loto por LEN atona to tau sanga. Ni nei ba yasu. Ele la au so te pesele. Fa manuia tua ya so fa na malava. Ole tato au loto. Was fantastic tau sanga Rafa. Fa manuia le tua ono tau sanga Uriah. Ia ma ilato foi. Le atoa nisi o lato tausana. Le la usu atu pese le aspanau. La tausana usu atu pese le aspanau. Maria la aspanau Rafa, de Uriah, de all of you. Yeah. Ya usu loa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rafa. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Uriah. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia toa. Manuia toa sofana. Manuia letua. Manuia letua ya teuto. Malava wa fa manuia ina to wasafanau. O failunga ina to wasfanau. Neiba yaso man neiba sina. Hallelujah, Lord. Amen. Hallelujah. Maisha upati mo Yesu. Hallelujah, Lord. Toe famana watu ya ole time fo in lelei ile vayaso lo lumana ile sa ya tapena ilo loto sauni fia ole mele etu lava ile tua ya tato loi mamalu le tua. Yeah. Amen. Ya tato loi pa ia le tua. Olona winga eta ua ya olo tato sa uni taimi uma tato te tapwai ile tua ile nganga
ma le whaamaoni. Prepare yourself. You need the anointing of God to worship the only true God. The Almighty God. E mana umia ili whaunga le atua. Tātou te whaamaua lalo a iona luma. Ma tātou tāpua I atu. Ilo tātou atua. Wana lawe ai oe. Wana lawe ai au. Wana lawe ai tātou uma. Whamanuia le atua ili nei vai aso. Ono Yesu. Love you. Bye bye. Love you. Bye Love bye. you guys. Bye bye, Ali Ann.